Dati na luto? Halo. Ulit oh. Sure. The best Okoy in town. Shit. Bebels TV mo ring mata ko. Mata ko naman oh. Doa lang Okoy. Parang daw. Sa $30 rin. Bangkak serye. Pakipusan tayo bells. Atyo pa. Bahay na luto eh. Ngayon lang makain malutong. Manilo. Ala kang tatagan boy. All time favorite no? Sayo. Sayo ko sali. Tangka.